It's when I seek your face, Lord, I know it's your grace. How lovely is your dwelling place. How awesome is your grace. Step by step, you're setting the pace. Your spirit leads this way. Sing hallelujah, hallelujah, hallelujah. How lovely is your dwelling place. How awesome is your grace. From glory to glory, from glory to glory, I seek your face. Your strength is all I embrace. Turanga ke mami wakabini vina katakia muni na kabini singa da indai ni rani ke mai sote na mata muni me ke mami ngaravi ke muni na klo tuindui na idolo ke mami ndui idola tamai tuindui talanga na ivalu ke mami ndui ivalu tatiku ke mami kelani ke mami lako mai ke muni na klo ke mami na suka tale katoa wakana no muni voso ni aka endo na durmai dona duriani ya dona kune kakana na loe ki mami na maki ke muni na ka vini kua ni voso viki mami turanga na ala tambo ni kauti ki mami na bono tito muni no muni vos meroni ki mami suka tal katoa na mate muni. Father, we come before you this wonderful night, Father. We know that you are the true God. You are the God of provision. You are the God of healing. You are the God of breakthrough. We believe that there's no other God, you alone, Father. We come with a spirit of expectation. We are expecting all good things. Father, you say in the book of James that all good and perfect things comes from above, from you, Father, the Father of light. Turangan di bakalungan tatakan eloi kimami. Nabongen da indai, sotana ne mami malumalum. Nbokota na ne mami balabalada masena da muni tisu ne bang bulandina ndolo loma dondoa. Amen. Dami sobotale nambongen ni kuwa, kabe ni kuwa, wakalo ngatekan da batana kalo. Nimbulo vinak, vinasaraba levu na tikorone kabe ndai. Uti tikona bikin tabaki na ital talangase ni Assemblies of God nimbulo vinak atal tala, numani matu vale. Mula vina aturan tala ni lotu esele vina wale vina tikora na kapenta indai. Mula vina kana kaif na New Methodist na mata lotu dava. O lewena Anglican beka si Katolika si o Salvation Army nimbula vina ko sakin tawe community kana tali ningone turanga o Jesu Kristo. Kilani indone kavi na sutawi kanta kina na klu na kavi ni kuambala tani ndala ko mai wana klu enda na sutawi vaka indina sarna au listing mai na vi waswasi vi bonua mai Christchurch kawabu kitiko mai singa to city tiko boli mai Wellington kena noa lebuna prayer request rasulia mai so na masula ke ngana singa tu city mataka ni bugulu ara satu kona ni sa rao na bikar masula ka tikumai so na non pepa so na non laka so na non promotion vika keve tiko keve na loma ni mbai ni klo autor tiko mai kenen dona leso ni membaleta na non ai serra un klo na bonue tiko keve kina na sauni nanda bakatataro
answers are waiting in the presence of God. If you need healing, you can find it in the presence of God. Provision is the God of provision. His name is Jehovah Jireh, our provider. He can provide all things you want in the presence of God. Na ambaki ko sa ikandi masangulu ni ambaki ni nongula ko patitingo kena tura. Au tigo na mate valu au lei ambaki tina kawalu nungo tigo na mate valu. Sa suka na mate valu sangele vuli ambaki vai Malaysia. Na korubuli profita graduate makia le vuli tale Amerika. O le bulita le Korea na kau gairida ni sa tigibu me dalata na tamata na ponu entendono me sotabikina radio tigo ni Sulandi sa radio tigo mai Amerika so warro tigo mai ko mai viti gairida ni duana ponu rende sotabikina ni o tigo ngana no na isera una kano na ngau na embulekina na burabura raida tunga na kalo na binaka matai ni singa raida na kalo ni sabinaka akabi ke na mataka na ikaro ni singa e bembuli tigo na kalo e raida tunga kwa ni sabinaka weka keve e raida na kalo ni binaka ngai mbulia na tamata ngai redo ko ni binaka sarna sangai vakati kori ko na dona weri na eda no itin mbale ni boso gonna Eden, the presence of God. Ngai tukuna bango na kalobi ro ibi ki atama na ngona ro sambulikina ro vakatawa ro reda Ngone mbuliki na tamata tu ni tibango kana bati mundoro sul kono. The Bible says in the book of Genesis, chapter 1, verse 26, and God said, "Let us make man in our image, according to our likeness, and let them have full authority, or let them have dominion to dominate." Gai raidana kaloni sa lakotani na tamata mena were within sena presence nikalo au vande otakatiko mena vimbogi na ngau na mbuliaki na klo no were go iteni gai pakanon roi tuiki ando no udiwa ina da no pisoni e tuki na kola na gere ni udiwa ya na kola na ngau na rosa lakotaniki na mena were na taunda ko ni were o atama kivi sangi lako na kolongo galibu ni lomari batu. Gai taro na klo. Ya tama o sa tika iwei. Kwa segani tuko na moko ya isanango. Gai tuko na kwa ya na kasayado kina no nambula. Au rongoda na doma muni ya ungai rere. Baleta ni sau luva iwale. Au ngai vuni takiao. Wana kayado e na taundaku ni were na ngau na rausa talain renreki na mai na boso ni klo ni kwa mai viti ka mani na biokani sa walu sa wula percent na rabua bagi sa oti 75% ambagi go sa walu sa wula percent na rabua di kai viti lotu ke da bakaristo e baka tatarotu na zava e vaki nango baletanga na tamata sa yada tiko na loma nimba ni lotu sa senga ni yada sa raki na presence ni kalo o tal no takatigo na tokana na ngone vinro the prodigal son na ngone sa lesu me kinai vale ge kautamana hurry bring the best robe and put it on him, the sandals and the ring, and they start to marry ragai Vakamati na mulu makauru na tuakana na ngone vinroi e rongoda tingo ko na meke ni dawa na tavi musali sume ko alitu sa moku wana mulu makauru
Sa solivona robi na kasara. Na mama na ibaba. Gala ka no tamana tu na me. Dau sini bia lagu mai kina na meki. Tu na koya. Na balabu ni ngau na rutiko bata tiko kina. Sanga matanga no mbo moku te ndo na me. Roda na ka claim ta. Me ukana bata kina ke reno gitu kan. Gai bango tamana ni sanga ni kila. Ni ka ke tungo e nomu. Bia mukutanga na mulu makauru mukuta. Bia na katanga mandar na ro mandar. O koy sanga tiko ni kila. The Bible says that his oldest son was in the field, not in the house. You can be in the church, not in the presence. That's why you are going through problems, battles of life, because the answers are waiting in the presence of God. Tigo nga nono na loma nimba ina kilo. No yali mai na loma nimba ya reno tigo ni Island. Reno tigo mai Amerika. Reno saulevu. Ana tigo nga na loma nimba ini senga. Meleta na vi marro ye tigo na nona presence na kilo. Tu na bango na dhurubu ya na balabu ni ngauna. Kila niko sosa sor na lutu. Meleta ni senga tu ni sotavi. Na lima sangu lambaki na nogula ko tigo mai vote ke na turanga na bibo no le bulikina. O sanga reida. Goento na bono e zaka tikina na te borongo ka. Molotu kuanga no yado kina na isera na kilo. If you ask me, Pastor, where is the presence of God? I want to show you tonight. This is the presence of God. When you are in the presence of the Word, you are in the presence of God. Ngai datu ni como lotu tunga, bukuni ombula ena mosarika. Tunako e kabakando sa tuviao, kasa tuvi ke mundo no mosarika. Kakere ngando bekere. If you abide in me and my words abide in you, whatever you ask. The word abide means to act according to the law. Ni sakana kalau tamu, wakatambuya. Sakana kalau biuta. Nandrendre rumah na tamata ni bola tamu na vela timakawa. Via la lativo, nandrendre ngani ratalata, na voce ni kalo. Ya kosa le usartu, na usambo wabu kita bina kana buru-bura. Vitu sanga bulu katolu na mate ni to usambu tuka. Au sarida kinango na tamata lotu sas balolong. Sala ya no ngano musaseng no vakambauta na kalo. Balatanga ni saseng na staviko. Dona valini lotu mai Mount Eden, no logo me na 1998. Dona valuti mai Mount Eden. Mai Oakland. Lo merto le tin gaba tinga na lewana to saken turanga kena marama. Do talungu logo mai sarto le tin gaba. Ang gay logo talmengo sa supermarket tu na valut. Barte so sa sekan ikla. O la ko ingilandi. Soli mai vikito we tolnan raw. Wasanga bulu tolnan raw. Ona sagabulu kabana bolu. Sabonga indona bolu tu betulan rawon sabu kalima. Mendua ngane singa indona bolu. Saralalat. Mai Scotlandi se tu ida kena kovelatai. Sabatu iloma. Balingunu. Molang Rusia tu ida kena kovelatai. Sabuno tu ni lombo sudu. Na lomba ni baleni lotu. Balatana raw. Esa senga ni sotavi na tamata. Radio tigini ni Islandi. Ya na kawatanga ustawu tu mebi to no mai so tawo in Island. Meleta ni saka sarna ya ana loma nimbai nikalo. So sagai vina kata tu me ko tu mandangani lotu. Ona kai vina ka bakata. Usa tu mandanga vango. Yo saba kala baka. Tu na vango na kalo viatam. O tiko ive o kwasin vango. O tiko ike tu no kwa. O rogada na to mamuli. Aungai rere. Na rere na uniform ndo sulio setani veir na member ni nona mate nitu. The kingdom of darkness. And ndo sulio ko merabaka uniform na rere. Ona rere politiko nga ena binga una tumboko. Ko na barri ko mandeliu. Mera di kota tan no mbakambauta. Mera ngai rabutiko boru sai ko bakadua. Tarong na nakalo biro ibi ki atama tarong bango ko on rau sa tiko ibe o tiko ibe tu na bango ka yatama au rongota na to momuni au rere au ngai vuni te kiau baleta ni saldu wai wali ngai bango na kalo who told you that you are naked
Who told you that? That you are naked. Oveka viko ni salu boiwal. Oveka viko ni cancer. Oveka viko ni ndrabu. Who told you that? Because you are run away from the presence of God. When you run away from the presence of God, that's where the cancer comes. And every kind of sickness, every kind of diseases. Nisat dayali mana na presence na kalau. Saya to sar tungani kuwa. So sa sor na lot. Loma ni na sami walo sa bulka batin. E bina kan dona singa no ni loma ni bai. E da indo no dona singa na beti kina tani. Ni ola ko mana loma ni bai ni kalau duanga na singa. Na kau salata na tolu na ambak. Ava kedo mo viko. Kalau da resto tak mai. Bila tu ngana singa ngono kalau mai sar giriti utsuk mai. Ko sanga tu no na pepa sarro no pepa. Non marame a masule ngana singa moni tusit no satu kuno ko bio. Ko kerang ko ya me dona na daka so binaka. Sa daka ti. Ndo ko so binaka. Ei, no noa. San dona na daka batulu te kena isa. Sanga ni baleta ni umasu. Ela ko ngoko na buno etiko kina na nona promotion. Na buno etiko kina na breakthrough. Yo kadar kaimi te bakasa tigi sartungani non tambulang gok. Menta lotu ka ko ngani ado na presence ni klo. Talo kila mga ba ni sanga ni tigo na presence ni klo. Baleta ni obaka ya do lo mamutu. No saya do mana no lo mani bai na klo. Na bodoya sa sanga ni ado na lo mamu. O sa do la ko vela tainga muriko. Ki mami eu tigo na singo ni lutu penti ko mai viti ki mami ke vena i tal ngas ne matambosia o tigo na matambosia ni Physical Council of Churches santona kana bakata tar na dama sa balo lo matu ki na bango na keviti na dama sa lewu ki na ndramu na drugs mai viti na ngono goka ko ngone ndua tigo na Saint Giles na bukuni drugs mai viti amba kidiwa kelas tur sa tinggo na Saint Giles mana tanah ni ayali ngama na presence ni klo na bonoya na namuragi ko na tebor so ni tin kalima apart from me you can do nothing apart from the presence you are nothing lo manimbaya etik lima samul nambaki vio nambaki no nogu sapi balu tu gitu ia na paglo loma sanga itu ngaba ko binak ndrawun revua dinawa boki turbal nimbula na tibmate abi kalelewu balo loma takana mbula tunang no sataro turang oni sak odi kalundina mbeka ya ko kalundina yo ngaulas ngono serengan go kasa ngonon dono mendalako kina no na isero na kalo na isero na kalo matalo tolewena go risu ko lotu binak kando tu nabi ko ni sung lotu dano mi sung lotu o ko senga ni kilana no bola tam na ngau na vakina baka ni turanga satorna mrai ko tisu kantobia ongo nengo ken malmale ndana senga ni siama ndana tatiki ndana ga siama nga kinulu na ngone turanga o tisu Kristo io deo tisu Kristo quando bosse ni klo tuna na tsoni wasendo the word was God o tisu o quando bosse ni klo gatu nongondo ko ya ninga unenda lako duruma tukina na vendri nda lako na loma ni bai the presence ni klo ana bakalo ngata takana non tambola natura tugia ni wali ni lenga sangani emberanga no mulenga e wali ni lenga tu na loma ni bai ni klo o kelati ni akaulo tu China usa le mission takatuto na vale usa sulimbula ngon rato sama ya ngone asal sartu ngavio na ila me ultima China ya mulako ke Mongolia la ko ni vai Rusia ka sa senga vio na ila usa le tibera to konto no vale ke China ke la ko na mosuni baka tutusa usa ro ke ni sa ro konto non tomombi sino roto na ke China ro mo konto turanga lolo a mostu ni baka tutusa ke tu no ko vio eu senga ni solimbula eu rikomita o sinkela ulo to me baka wiki bona mateni to Papua New Guinea China
Wangare kau tiko mana kalau mai waka buena nombula. Tuno kau bina katal talam itu lo komentar no kumatuka. Lesulio kau bion dona 5 $9 ni Amerika. Usa sega tu bion elabo yo tiko ngana presence ni kalau. Uno yana kai tako sumai kina naturang. Kina nonton bula. Iko sega ni ombuli mai mai struggle. Sega ni buru-buru nong bula ni Islandi. Sega talanga ni buru-buru nong bula na nomu tak-tak. Aira they call resources. But God is the source of your total supply. He is your everything. Ninga na fail kina na nong vyoka ni batakena source and lenga kita na resources. May witi awang katiko na libo-libo may witi na libo-libo enron may mo na sawo. Taun rekino suwa lo toko nanti na city toko. Non re binaka na vi hotela. Yan nga ni may lenga kina na source ni libo-libo may mo na sawo. Boko kita bukan tua irna tuira. Kaya ni lenga. Iko second ambuli mai mo struggle. Iko radio mai, iko ambuli nga mai mo sema. Sema tiko bukan kalau. Ono ya tu kina no benaka. Tal kila wala. Iyo. Asa ba kantina taka. Asa karosa ul gol nyamba kingo ngasi ni all nations. Au singi so mi na isongo sogolo tungo. Yana kakia de bina kata idona tamata tu isuba. Esulivia ona no. Sega ni sulio ko na kada the best. Motoka kabi na kasara Land Cruiser. Na vale sa kabi na kasara. Na ilavo sa sega ni takarawa. Ko me via dal na kalunga. Awa kenza, awa ni msote awa pralasi. Pralasi ula ko limbula so mi rosolo bada na undulu. To leona na buni wa specialist. Tu revia o da suitu ninda como sabuda e sana pralasi quando é do mati. Okay vale wheelchair vale lá ainda botu. O sega ni stroke o pralasi. Ka ke de sa da kavio. Vakani, vakasilimi, vakaisulutaki. Dona sigarto sa vakaisulutaki o tina vitina ne o canto tambaki o no pralasi do mbita na Facebook. Mer kila ora tabada sa pralasi. Tambagi au na wheelchair, don't be na Facebook. Dona tambagi au tali ni sana tuda ke nei tutu ni una. Kalima ni singa ni bulo mati ronon dol rosa wulu ker tu laka ne betina ni mer tu rumba le koti o boni sili au san tur tu na senlonga. Sa oti sartu ngai kana pralasi. Ketsini kawal ni singa lockdown o bitina pandemic rosa wulu singa tamu au sa tiki bubu na una television. Runa station My TV wata ke na Fiji One. Mau bunau takanga di sebervisa una kalungo. Sararira na kita na Facebook. Ni pralasi. Dalu tala na pralasi vakabulai. Nanga no sabuno kin. Rona mbaki no bunau tiko na rona station goka 5 na undolu dona malau. Rona mbaki. Tal ko mewe na isau ni television ya. Nona presence ngana kalau. So nangon embertale nukule bunau sa sebutal tu na madho mengo. Angka yo tinga na bunau ni san dola tale. Me ula ko kaitiko ke otiko ni New Zealandi. Gai sanga ni otiko na presence ni kalau. Ngona bono andre dondo biko. Ono pakalo loma sarangakina. Ke waka sanga ni otiko na presence ni kalau. Ya nangon ko sa tu ya. Mai viti. Andala ko tunga mentale lotu. Vai andolo mamutunga. Torong tone vakatao mai ovala uturna tanga lo mai viti mata pada pati na lotu tuno kana lotu sala tungo alotunga ni bandu ke isulu ya kandina ni asenga ni tiko na isero ni kalo dona bakantu ke isulu vinaka o bakata kaboto sing dona ka senga ni walirao ena na isero na kalau eta le yo tsiko mai ango ngai mate ni tu me sambala uti de seranga no kutuki. Sa boleh kan madau tu lo kotem dengan kapani madau. Yes, mata di tuta lo ndolo ko Amerika Inglandi chamani barani se bina bono. Rodi ruangan singa se tulu. Ken bal sa kawai tangan tinda sarana kelo na no mumbula. Dama mantola ko duru matiko kena kabi ni kuwa. O bina kata me ukoti kanda na vida na lesoni. Ena kabi ni singa ndai. Ke o bangi raindo na kabi naka every good things about yourself is in the presence of God.
Ana katuna kena chamesa dua tini kabitu na be kabina ka kedenga ni radio mai. Bura-bura ngo na bura-bura ni rendre. Akasarana kalau mai bura-bura ya uli kena ni Islandi na bura-bura tok. Mai bura-bura ndo stabu na rendre. Yento baka vengo ya usava ka malu-malu muteki bura-bura. O dio yao ya ono chisu na vose ni kalau. Tuna chamesa dua tini kabitu na be kabina ka kedenga. All good and perfect things comes from above, from the Father of light. He is the Father of light. Questa tu non mo na casa sottavatiko au rere au luve wale au vuni do wala mo kada na kaimiti balat do vuni tu na loma ni bai ni non ta baka loma irbe mata le so sa rasing ni vuni na loma ni bai na loma o sa vala loma tu nge vuni tu ya aluna ka la ko mai vechisu la ko na na sana na klo baleta leka tinga nambula. Kita na turang bale rasa bale, turang nanggar ni balu, arlako. Situ mai vitia turang anak tau kena bo, ratu malili syukur, turang main ratambu. Kau ya buku ni presiden lo tu esle, arlako. Lele utale, turang anak pun balu, rantamu bimbiti ngo, ratu ya benisa. Esanganin tu anak bo, Allah kau ingin Englandi. Ngone sama tu tikin rantulir risar tu kene bulu-bulu. Ongi wateranga, na lebu ni tamata buku. Ertunggo England, buni waile lebu. Dam gay mati kin narnan, ertunggo tu no kitu sanga nambula. Gay sa felu alga. Ni sa mati ke bonto na mati bolu niango. The white cell. Asa kota ngako enona. E iko na doni singa sana mati. Sana lesu wana klo. Second buru-buru ni tikungo ya buru-buru binak. Mendalako kina nona presence nakalo. Nangau na rosa. Tuna tiubang ni bolo tambe na tsoni wasendu ndua. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. When you are in the presence of the Word, you are in the presence of God. Nona wana na tiku mana kalau malo malang in the book of Jeremiah 1:12. I'm watching over my words to perform it. Ni vina kata me ya bala na kalau no mumbula, iko le mbula ngana bose ni kalau. Kalau ena ya bala tiko, iko ya bala tiko ngana, ko sing ni ya bala no lo mani lotu, si na lo mani bale ni ngaselew, no. Ko ya bala tiko nga, ena lo mani bai ni na bos. Ni ko sa don kanon tambole tak na lotu inda lewena. Ya una ngaselew ni all nations. Viti kena be sei buru-buru tu. Na mataloto lewe na tingo, kene tutu baloto tikina go, au na sega nimbula tau muntu kina, au na sega talanga ni na binaka kina. Au na binaka, ke usea mabuana ulu ni songo lotu, na ngone turanga o Jesu Kristo. Tora kana nunggu baka bini binaka takatiko na turanga ni usarabatiko na nondra ngutatiko, na kaiviti mera alako may lotu. Utiko na may crisis alako sa sari Queenstown, ngo eso sa girimai ara sa bimbi mai nikwa merlau mai ramai tiko na lotung ke ni mataka ge lotu tale Palmerston North sa wa bini bina kan sa tigu ngandre ba mera vivi kina na isero na kalo ka bakan to mato tv como na la kutunga ilotu e baka ya dorotunga na lomamu ni tuku ni tingo the presence of God. He is present at all times. Na tigo ko na bono tigo kina. Au akau lotu tiko ngai talai mai ando me mai wana yau na dakai. Kero sa sota ngai na bono e o ko nga bate ki yau. Tatar sombo ko e nona tanga me sandre mai na dakai. Mate bondo na ligana. Sekali tararo na dakai. Tuna ko ulah tu mengo mai baka matiko. Terangan ko nanda kai mati kita nalingan ko kai binangan sing mati no mutu.
baleta au tiko na nona isero na kalo. Na buno ya feel ke vikina na nakal nakani muto muto. Ke on torre bakati kona tiavor na bakati tiavor lago ngana nona presence na kalo. Buno ya tikina. Tu na bango kana na ibola tambo ni ngau na wosti kina na kalo rovi usaki tu ke mosese se ni ko musa na lago mandanga na kabini singan daindai au tortiko balele na noa living in the presence of God. Second, it's going to be living in the church. No, living in the presence of God. And along the book of Matthew, chapter 16, verse 9. When they came to a city or in Israel, the name of that city is Caesarea Philippi. One of the best city in Israel. And God, Jesus, asked his disciples. Taragarato na tisepeli. O dhema ndaratu na tingo ni o yau. Ora ka ni o igot sermaya na tson na dobi baptista ke ilaitia. O dedo na numa ni o yau ngai posiki au pita. You are the Christ, the Messiah, the Son of the living God. And Jesus said, Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood did not reveal this to you, but my Father who is in heaven. Now, you are Peter, the rock. Upon this rock I will build my church, and the gates of Hades shall never prevail on it. O sakalonga ta Simoni Pachona. The flesh and blood did not reveal this to you. The revelation comes from the presence of God. O Peter na no Simoni. Simoni ndo na kaulila mbalabu do tuya na batini wai mai kaleli do tuitunika na kulina baka na vau. Na kaulila mbalabu ko ndo na dhangila ila isa vatungo. E avatuya na mbule na Peter to tol ni duri to tol ni dabu. Na singa ni sale vatu sako that you are the Christ the Messiah. Sa vatu tu se na loma ni mbai ni mateni tu ni kalau. Tu na tiso sa kalau ata. Leo ke nandra, ronga na leo ke nandra ya na pakayango. Na sira no kune roki na ndona kabina. Tamangu tu melo malai. Ngai tu na koya, now I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. Whatever you release on earth will be released in heaven. Ningau no tiko kina na loma ni bai ni mate ni tuni kalau. Kangai release mengusumu. Singon dani tal mai lambas. Harus iki bolu benci ko babio tini. Oh ngai masula kirau. Tu na suka lebih mendorong tangan na no susu. Masa ambakin tua, bagi kita tunggu susu tal. Ambakin tua. Hah? Go tal go. Ambakin tua bola wal. Kango bo de urura. Ena bau ti mai lo malai. Au tu na virato no govitina ni do tambaki au ni pralasi, do no tambaki au tal ni satu ta kene tu na, o satu ta ketu. Anaki, sulevi kanda nakalo. You can have what you say. Whatever you release on earth will be released in heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. But you have to come into the presence of God. Nabono erao kina. Ando kama ndake baka mehado kelitu na kai tukuni na kamunanga. Suani sa tikin duru tu wanga tu na matana kai pada tambutu. Tu ya dilo malang itu lesu mai pura-pura. Tu pasti ki pura-pura tu sa rimbulu. Tapi tu mendangani ka mai takali sang isang Indonesia basi kerawa. Ndreu tu na buatin ni yambaki. Angkai sengan antawa na mango mai witi na ngonongo. Mulata na tau. Sengan ni ado na kaudabutan ni authority ko na kamunanga. Iko lako may na presence ni kalo. So sarabata tambutu. Ganito na kaya sarang daw na ito. Dalo tu baka binaka, daka naman na buwana. O kilama daw na salo tu binaka tiyo. Kilama daw na naka naman na buwan ni nomulot. Ito mo nalawa na presence ni Kalo. Diyo namba kinuguntaw ni Bibalotaki. 1986, abaka utiyaw na lotu esele,
mulai buli tanah biba kalau taki. O se terus sehingga itu tinggal sulit tinggal nunggu rumah tua. Sehingga bagi rosa bulu batata. Au kela ni sa train taki orang tu ngambil nak kalau malah tanah kadi nama kadi biokena. Oleh semua na buli au sa tiga bahkan biba lo taki lele bunuh lo tu esle. Rafarong bion itu nggak seni biwa sewasi. Dona kan nunggu toka. Au buli dah orang ini tu ngale sunai alu buat kalau. Sekali kita gospel. Au buli dah. Tanah tosti kono mai vita o madal ta tivira ni sana toso na taka kota na asing tono rango ni matu vale kera ke lelo tole sia tamu sanga sang rango ni matu vale o asing tamu asar rango ni piknik ala tukia asang lutu anda ke laga on ke tur lain roi ni tukia raga vivian ngo ne lalai lalai saran roi ni o sabuna o sartu ngana roi ni raga bangrai na lubian roi tum roi dari sini tu teruna un roi ni tunga o sal ko tu na buna langan urut sarah apa nomonti arta betel ngani tum lau tengan roi ni sakam kami desarga usaving terus dalam tengah balai o bolai kia o kalau kono buna uti komana boleh lutu kia irlau tali boleh lutu sana la komengo na television na mata sabe lutu tunga na TV ya sana talata to na mata kali anointing baka to kaiti na corporate anointing na ya ilumu ni baka songo ni bata sana talata ya na kakevengo endo sangati ko na tevoro menda kako ngani rawate endo naka kabe binaka kede etiko na loma nimbai ni presence nikalo you can have what you see living in the presence of God tuno tisu be pita tuno pita be tisu you are the Messiah the Christ the Son of the living God kau pita kau tisu sa kalungata. Now I will give you the keys of the kingdom of heaven. Dona kami ni the killer ni tigo vika na kingo. Sentuno ko I will give you the key. No, the keys of the kingdom. The key of healing, the key of financial breakthrough, the key of prosperity, the key of better future is in the presence of God. Juga. Iko mo lako na isero na kalo. Então não nos alitar teu ni kalaundina mas assim só tamo tu na kauhuna utaka ia não nos sangkali rei daqui na nantinango o sakai tiko ni ha uli mai Malaysia o graduate mana kono uli profita baki va uli tali Amerika Korea sale una uli sa si so tabiroti ko nambula Masu tiko na dona ngauna. Sangke tuku na ngabe ang gobyo na turanga. Siya na iwali kia nila ang tiko nga na nugayasana. Answers are waiting in the presence of God. When Jesus came to Jericho, he heard somebody calling. That blind man, Bartimaeus. He called out, Jesus, the son of David, have mercy on me. And Jesus cannot do anything because that blind man calling from his side of life, not in the presence. And Jesus said, come to me. Come into my presence. Lako maike viyao. Gai sasanga na matambogongo me adawe Jisu. Nangaunda yava kina presence nikalo. Toro Jisu, tuko nangama inadaba me udakap. Tell me what you want me to do for you. That blind man said, Lord, I want to regain my sight. Jesus answered, receive your sight. You can receive your everything in the presence of God. Not in the church, not in the pulpit, in the presence of God. Kaya ko elenga tini ko kila kemudian na viokani ka kami kamida ana na isera una kalo. Tu kia na be kabi binaka. Au terang ento na bunuai na matamboko, sudu ndindi bara, sudu ngalu. Rani dona kaya tu na bunuai, sing total na doni bisa le burubura, rani selata roi dona sudu matamboko, merai, se sudu ndindi bara, me rong, se sudu ngalu, me bos. Balata na nave kede ni ndalingana, ke ndindi bara, na nave kede ni amena, ke baka ngalu, ke na nave kede ni matana, ke matamboko, sara mode kede tu mai ni sengai sudu. Waka sambulati ko ngai boko na matana, na nave kede anratu. Embulati ko ngai ronga sokona dalingana,
Ayan rati ko na namin nindali. Randa ka na bisel. E me sudu matamboko. Kasen. Yo pati mi ay sudu matamboko. Nangaw na sa kere ko kadiboko the two covenant name. Jesus and the Son of David. Ngay kere ko na lolo matito munikalo. The mercies of God. Jesus, the Son of David, have mercy on me. Ngay ka tisu. O tisu kirati ni matamboko. Masaka nga niwa. Rai. Si rendi na ka tisu na biwakuru mwitakia. Ena ya sana na ipati mio. Tuno ko yung kumalago may kivya. Come into the presence. Ada ni kia. Tuno tisu biko. Roda na taro bimbia. Tukuna nga mai. Na dhaba me udhakawa biko. Kilani saya na presence ni kalau na pandunga ya. Rawa raun tuan tu kina. Nambula. Kakevang Andrea by Leilai. Lebu na kaya. Sulia. O yer na kaya may pati mio. Ngalu matamboko. Rangay kuramu ni sa kail talo pati mio. O saray. And the presence nga ni kalau. Kuni pambalabuta ka na numumbula. Natudala. Baleto na vakalolo mga akira. Na vakalolo. Lago na nuna isero na kalau. Tigo kia na kakede membaletiko. Lewa rabolene vola tambu. Maramba turun rambalabu. Ambakitini karua. O koe kileiti sutiko. Senga ni via lako na esani kalau matsari lewa na nona ilabu. Angke baka kata ko na nona ilabu me sumir na buni wai lelebu. Sala iwati kada na buni wai. Fail kada na wai ni mate. Sangkai lewa da ketunga na mate. Sangkai kako ya umeole terana tutu ni sulu na itisu. Sangkai baka yoko me lako kina presence. Sekali ngai terakina. Tukuna bangko ne voltamu kai mundu baka sauri na indabe nendra. Au terang talaga itu na bunuai. Na zabe tebi matikina tur rambalabu na marama. Tahu kena malambale. Tuno ka saken sana katuningone. Don marama baru rongo tigini ko tebi ko tigina tur rambalabu. Na kalau na pambuli ko sarngani ko. God will totally heal you tonight. Because he is our healer. He is our healer. His name is Jehovah Rapha. Tukuna bango ko unu evio nindo e tur rambala usaken sana katuningone na tawarida mesa selenga ko ten katuningone baleta na ni satu weekend sana katuningone sana kada mbote menandra na bek lalanga ke di katuningone me selenga biutan na katuningone na mbulo ko mena kana bisele ni tukuna na ibola tamabalang that lady went to the physicians. Physicians, the people who specialists in medicine, not in surgery. Sembirro na bisel lang ona. Sara kanan daw nga ni suli wen mati. Sa fel kanan wen mati, sangkay lebo da kitungan mati. Ngai vivyo ko na presence ni kalo. Sanga nito na bisele, en doa nga na bembuli. Poso so man to war klo. Video ko kina presence, tigo kina the creator. Nangaw nga tatarki nang doon katuningon mo, mundu basuri. Orto no uno orto sa kaibyo ni sabu na suitu ni dakungu. Dono suitu bo sa tingo bia. KPP, kangone. Orota nga lo man na isero. Nanonguleni vale cancer ni sudu stage 4. Tuna kuno iron madawa sana mati. I feel kiroti na presence ni kalo. Cancer stage 4. Loma ni rona madawa ngai yali baka suri na cancer. Obuno ko tuna mati radini amatal. Sembulu tingango radini. Answers are waiting in the presence of God. Ana katala yo tigo makina na kalo in Islandi. Au baka yo ke mo dawiri ta in Islandi. Maleta iko mo lago na na isaro na kalo. Lago mai. Kana mo isaranga ni ko. Kana no mo mo le reder tamba tanda manta. Iko si reder randorka. Au buno tigo na lo to kamra ki kai. Lago tigo na bi Sicily mai sambeto kana wai mai sambeto. So sarle syndrome kia. O que lando que ruso te abata,
Lako ko ikia ni mila nevana. Ngai lisu mea ngai mai musu nevana. Au sangka itu na lot kombraki. Kia wakasa seni rawa mai sambeto. Ni lako mai na rarai namako na huna utikina na tula kaloko. Muningai mai reide kia na kalau ko yang bulia na we mai sambeto. Kana bambolai kia muni. Au sa buna utiko. Kalau ngai biti yon dona marama tiko ike ko sa tunga biko na kisi we ni mate. Lega tiko na uto. Ni bakelanga ni samalumu ya tulai ko ngapakate ko. Au tuna dona marama tiko ike. No mute lenga tiko iko kutunga no kisi we ni mate. Ni bia malumu no muto tulai ko bakataki ko. Kisu na bambolai kisara na bungo. Selebi ko na uto bo. Ni ko tala no vital tal ker kisu we ni mate gori. Alfi vega mena marama ngona tangi. Ki mau sabar rumah selai ko ngai bia postal ko endalingango. O boni tu so mo ronga dal kabia tukuna. Ka ko bia, iko ngar tamba dava. Okay, iyo. Iko ngako bunda uti mo lutu komraki. Iyo. No no mangani o tamata levu. Hawango biko. No mo bar ronga tiko no lutu komraki no domini tamata levu. Iyo. Sigani o ya. Wavinga. Ko embula tiko ilamo bia. Greater is he who is in you and who is in the world. Beloved, you are from God. You are from the presence. Greater is he who is in you and who is in the world. Lebu ko itiko lamam. Singa robi tal bondo na marama yake no na kisio ni mati. Suli wana kalo indona. Utopo. Sembula tunga ngoba binaka na marama ya. Aura di tal no takai milioni na italo no. Balete usamba wabo kita babina kana murmura. Yang tonton mulonga ningo na lutule madha mengo upuko tali Korea na singa borwai. Ngai satu indon biwalu te kita katiko membenga. Usama nikaya mungkin lako Korea na madha taraba. Mulai biwalu te kimonte imbenga. Le ruanga na singa borwai singa tambo. Patane longo nga ngan retiko me ula ko ikia. Usa cancel ta katunu bertume Korea ngai lako na madha taraba. Baleta mula ko mante imbenga. Dorka nangangandre ni tamata sendim baletiao baleta tiko nakalo kilana mula ko mai ko iku sin la ko mai baleta ni rongo de ni mai bunau sendo suretiko endu e bakayara rataki ko mai sendi barataki ko mai viao be kwa eu mai tungango ko me un domo ni kalo veiko kakedo vangra etiko ena nona iserra nakalo kakedo vangra Ve kabi binaka. Kila na bono maten to eman ko runa mratingo ko pati Israeli. Bolo le kuetingo Amerika au akalo tikia. Maten itu ya tambo mantangani lau revi ko na bolo tambo the Bible. Isalo renga bi ko bilawai ke turen lawa binaka. Taka mate bolo bibesu. Turen lawa da kuno tungane singa. Kita leto lo kita kolo tikia na ngono bulti ko Malaysia na dona tikinito bule na breakthrough believers. Ba kita breakthrough na bonoa. Sisa tukina na kuspili. Kita ngela ko eman. Kita ko te rono ndolo nei bola tambo. Seng ni solinga andro, seng solim bula rawa. Ngai to nei bola tambo. Kita sule ke nei bola tambo kita le sumbula mai. Bola kita utiko na na isero na. Ni redo mai. Ronga na katu na setan ni be chope. Ni tiko chope na isero na kalo. Au sa senga ni rawati chope ni oni sa virimbo itiko ya. Nona kake di enabia sana ke nga. Asa eve kina meta vutu ne oko na loma ni wanoa. Ana presence ni kalo. O iko sika ni okela ni otigo na presence ni kalo. Sira bakila me kento nanrak. Yo otigo na nona isaro na kalo. Ana bakila tiko setani. Na presence ni kalo na no go zone we setani. Sing roti chope. Ni roha. O setani na pao etigo wa asolia ngana kalo. Ye limit takachiko. Saya tahu mana limit o setani satu noko. Suli chope mantana lingang. Sebeka ko. Wale lital mantama ivio na pawa. Mo bato wale chope. Ko na bosa wala date kemani. Gai soli ana kalo limit tai ko tale. Lako le bato wale ko. Sari lisu ko biko. Ko ngano ko tenon bola. Sanga chope sanga sarane rawate ko. Malatani volo tambo tu na sa dona tamata mai usi ne da no chope. Tamata yalo dondonu itobo dondonu rerba kana kalo sanga ni toroba na da. Ya na bula na presence ya mo yalo dondonu itobo dondonu rerba kana kalo kuna toroba na da. Kuna toskina. Eso sa ando unau ital tala.
Anta vita na serkal game na bososada. Na lasu na viwalida. Asa senga ni mbula na loma ni mai ni presence ni kalo. Alewai koe tunga wakate koe. Kalili wara na kawi ko na kalo na kangu. Kakedongan revo tu. Ana sulia na kalo. Sabadam manda na balabu ni rent. Kalau rin sulia ndo no vale. Bato no vura kena beka kete sina ikina. Adam manda na balabu ni nravua. Lako mena na iserra na kalo. Tuiki ana no mubutu ni hau. Kalo na bakalo matataka no mbola. Kalo ya bakantina takatiko. Wahuli ka na ibola tamu na bakati ya do mai na ibakataki la irna tamata erla bitaki. Irna na tiko na iserra na kalo. The Bible says in the book of Deuteronomy 28 from verses 1 to 14, the first three verses. The Bible says, if you diligently obey the word of the Lord your God and do what I commanded you today, the Lord your God will lift you high above all nations of the earth, and all these blessings shall come upon you. Don't run after the blessings. The blessings will come to you. Just stay in the presence. Tigo ka na presence na kalo. Kalilibu. Another kaba na kalo vego ika. Dau kami kamida. Kaya pangaranto na bula kami kamida. Lago na ni serra na kalo. Maleto kwaya na sekamanto ni laiwiko. Ang bagisao te o winutaki na National Farmers of the Year. May biti. Do winda tunga kay China kay India. Ang kay matay ni kay biti mo winda ka. Out there 1.2 million na tapioca. Round ang tolo ng dalo. Ang guawa na ruro. Kay bango ka na natuka ng agriculture. Kito kurang bisa nga. Ni kay biti ngay tal-tal. Makanta brente kito ni tal-tal na singdo na ka. Ruang Sarana, National Farmers of the Year, and the National Crop Farmers of the Year. Doon kayo hindi ako, hindi ka nang baki ronondol rosa wul katul. Ngay tuno ko, wasta ngay fama wala nga. Misa hindi ka tu. Minista ngay tuno ko, ando ko ni ba ulisin nga na naposuwa. Ando ko tiko nga na fam ni tal-tal. Nung fam me vana farmhouse. Doon nga na farmhouse ni Tabioca, doon na farmhouse ni Ndalo, doon na farmhouse ni Goa, doon na farmhouse ni Ruro. Kasi kay reda nga ruan na farmhouse kaya kay tuika ya sa sule nga vital-tal me na ito dovi. O tiya kita ulia tal don ng Belao, don na dairy farm. No nasarangan to na kay ni Sulandi, turangan ni Hamilton, Mr. Collins. Ulita kito na farm yan $1.8 million. Gale ulia ngayaw na 250,000. Bato tiko na isero na kalo. Tamani vale pakai tamera. Na vale mandanga via $500,000 na kerisaw. Dona Nissan Petrol. Ndraund ang bul Macau. Dona tulanan ndraund heka. Arasa tu kan, si badala. Boleh rotu badala tal-tal. Asya mandang Indonesia tu taranu kutang. Lintina wiroto na FDB tulan raunundol 5 ngana sing approve. Usalo kan mulai senta kartutuan. Kita sasulibi ko tulan raw pasabul kali monondol. Hey, una katanga tulan raw. Siya nga, ikaw na so mga ron raw nundol. Don raw lim sa ulondol. Na so na matin to. Kilati ko nindo talen na tara na kalo may suma talen na ron raw nundol ya. Nung kita yung amutungan na isero na kalo. Nung gubosting ko viko. Ala ko tiko na sudu may vici. Na sudu ya, ukerevo na kalo. Me supporta ka nga na nung kadi okay na. Yung lagot na biasa hura-hura, singso man ay sugulot. Taratungan na nung tanga, nakalusan kayo ito labatungan na lamalangi. Yung sala ko may sasibita na tinaw, ito sa kilati ko na bitinani, yung sa buka na tinayawa, yung lakabang ko China, si Korea, yung lako Chamani, warani si tinayawa, si Rusa nga ulayawa, o sa business class nga. Bata munda me wabena kani lakong balabong kay sa tostal tsunga na mbaki. Kaya tulong na business class na natungko na economy na business class na beti ko na kalima sa na rosa ulung tol. Watu yan na biya waki. Iya kakede a rotunga no na isera na kalo.
ka. Nabi bakalo ngata takitu ika. Ngai tiko mata kena bakadeng. Ono tu nabi kemani ando ne tiki ni bolo tambu. E tukuna na kalobi Mosesi. E na ibakana lakoyani. Wase tulu sangabulu katulu. Tiki na chini kaba. The Bible says in the book of Exodus, chapter 33, verse 14, my presence shall go with you. Look at me, and I will give you rest. And Allah ko matiki ko na nungu iserao, ano kay suleti ko biko na nungu bakathengo. Goen to na isau levu marauta ke na nona isero na kalau na bakathengo. Lala na tanga se dava, au na bakathengo chiko. Dona private doctor ke don lay check tiki na lang don medical check nga pa na buningo turangan ni Burma. Ko nga check ta kanang blood pressure tu. Hey, ay ko bakasar tu nga blood pressure ni don nga lay. Okay, amen. Don ko ri na presence na kalau. Au bigara itu kan nan sangabulo na maten itu. Sesaran don na pressure lay. Eso sa kamandang ng karabot chicken don ka. Sa kamandang ng lakap don ka. Satu butu nonandra. Ni satu munra na muria mai na kidney failure, na mboko ni mata, na vika keve na muria mai. Na tumuninra ko katumba ni bi matangali mati keve nga. Do masle ko na turangan India, dorong India. Tisar mai na nonga. Masle ko ni alenga na kidney sa 5%. Ngai to ko talchinga na prostate cancer. Kero vio masulaki. Ngai kero dito mai Wellington mula mo sa reda no kita lebo ni na text. Ngai le check mo lembula. Ya li bondo na cancer. 100% talo tu na kidney. Tal erawa. Ano na isero na kalo. Na isero na kalo. Na vadua ya e fail kin na tebor. Dorbo ngone leo turanga marama, pamatabu vale. Ni sambi umbini kwa. Lako na presence na kalau. Na bono ya nang kay kina. Na karani da kaba bi ko bura enan dono un dolo nembaki. Kalau rin da kaba ngabi ko ndonga singa. Iko mala. Ni reve mai na itu tunggo ka iko sakirati ko. Saka no kay tukunan mo kay kabo no. Iko sakirati ko. O satobole o titalanga nangau no bakayo kina mesao bakayo mambula no bosini kalu. Ongere da kaya da kinum. Ena tebor na sasangatik na. Kau tigo tani mana nona isera na kalau. Nakabani kwento na bakatulawa. Nabuni na bakambuleo mana kalau mana perala se me ubunau. Merone mai tuku na bigo nikwa na tuku. Igo malaka nona isera na kalau. Kabi beda kai chiko kia. Oh, ngai taba ki kenta. Au sa pundo tsara mana Buckingham Palace. 2007. Ono mateni kaiwi to wuna ono na vale. Sebula tingo narnandia. Simadal nan total beka na kaiwi. Ya rawa. Na vato tunga wana kalau. Na bono ya vila viti daki kena na turanga. Tuna kalau ni salah kana na sirau. Tuna kwaya. All these blessings will come upon you and overtake you. We are the head, not the tail. Above, not beneath. Au kati kira na la no no abu kitu mikir kala ko ento na puno levo kina na millionaire ini silati ya tu na tu bango ne voltambo the wealth of the wicked will be handed over to the righteous no sing tu na voltambo wir na lotu no the righteous those who are live by faith, and faith comes by hearing by the word. You must. That's where the wealth of the wicked will come to you. Kalau nak kalau katakan nombala, kalau lewu, biasa ibu rawa. Nandrau nauntung lu esa ngorna 5 cents mai lo malang. Mesulewiko. Na kami bi mola ko manon sa rombola tanau. Ni reveu mai. Sanga ni balata na ilavo kene ni burra. Bala to Jesus avela ka tukani lesumai. Avela non lesumai. Satu kan tu ada sign.
Ni nona lesu mai. Tuna ko ento sarai ni saya na vika ngo. Au satu na mate ni katuma. Ko ko bimbiki na motigo na presence ni kalo. Tuna bango na talanoni ni dona turango inoki ko ya kaumbula. Bible says Enoch walked with God and he never tasted death. Berarti rau lau wata tunga kena kalo. Nangau na nimbula ne nangau na sa mat tarainrendre kino yatama. Oh ino kengai. Tuna tiko na bola tambu na bola tiko Paula. Virna kai priutin kandua. Book of Hebrews chapter 11 verses 5 and 6. By faith Enoch was translated that he should not see death. He never tasted death. And was not found because God had translated him. For before his translations, he had this testimony that he pleased God. Enoch walked with God. He's in his presence. He never tasted death. Ni tigo no na isera ona kalo. Koya. Au sa study taka na ivolotam. Au sa leader kana matai lalai. Yana kantina nga na no na isera ona kalo. Tigo ikia. Psalms 16 verses 2. Tuntu bango tewita. Na nongu vinaka avunga mayuikia. My goodness is nothing apart from you, from the presence. Gatuna kwana Psalms 16 verse 11. You will show me the path of life. In your presence is fullness of joy. Fullness of joy. And joy is an army. In the book of Nehemiah, the joy of the Lord is our strength. Nangau na lago kina na isero na kalau. Dona tamani bagavengo na reki taratu na nomumbola. Baki sauti na katina kadio ni singa ni bulon disamba sa baki basanga bulu kina na ni ro matu balik kiradin asanga bulu. Au semberi binti kiradin wandua. Semberi talangani wasada tagi kwa wandua. Semberi talangani wasada tagi wandua randini. Kami dano matu bale. Ena na presence ngana kalau. Kami ni na matu bale. Nila ko na isero na kalo. Uno yana puno kami da nimbula baka mata ko bali. Au reida tu na kali weda kabo tu na kalo. Oh, randini mai wai nimbuka. Nono ko randini. Marama sa God is a matchmaker. Da kabo ko na matching sa. Ko ya sa mai buke sara no kumbula mo ureni adorotu meki. Ureni tamatanga hanga tu kina ne kalo. Na mula ni sulika. Ko ya ngasi ulo ko. Onge kerole bagati ko sang kasi furti ko menabua. Au nating sar tungani udurngani lo mani vale sara. Asul mendanga yo ni sulwato ngami undar. No kun nating tuan. Ko ya kai ngau na ngai graduate kino mena ambaki roso no ngai bulga suli. Saya la tau ko wana kelo. Au na sing ni sulianga nongo 10% na tithe. On Australia 25%. Mwana na ngasi ni wuli kina na suka. Sona ngono sarao. Ya kero situ ngano tu isile. Ko esa Australia tu na 25%. Okay. Mama me bakalelinga ora no mati ko kenda tu ngoni. Sia tu no ka sember ni ndaru mai bioti ni. Au saya la lo ti wana kalo. Sira no mai ko ta na no ya la. Au sarida. Na blessing and ron roman lo ni vale. Baleta na tithe ese ni kanito na matalotu. E ana presence ni kalo. Na voce ni kalo. E ase kan Dios lihat tu sana buto ko itu. Anda na kain raun wasar bagale. Dalago tiga na lo manimbai ni voce ni kalo. Ko e umaru takatike no kumai. Tukuna tiko na itugu ngo. Takataki ko kena. Ve kaliliu. Ana bandon ro no mumbula. Nakalo. Patemeo, reina loko ni matana. Ngora maturun dram balabu. Ngundu bakasuri na indabe nendra. Lasarusa. Etu da kene mulu.
malatani ambasi ka ngai na president ni kalau. Kali lebu ke dogan reba, tiko na nona loma nimbai na kalau. Be kabe binaka. Be kali lebu kwa nona reti na turang. Ninda lako menda toka na loma nimbai living in the presence of God. Nio tiko ikia. Nangau na entanta umbula kina na nona iserra na kalau. Ndangai reida na kamatai lalai e da kaboko. Kamatai lalai non tubul. So ko tu tiko ya para la so yau na kalau e vambula yau. Kensa radini kalau e vambula radini. Gona kai seni rawato bura-bura era ni rawata na kalau. Awabi balo tik mai ibu no leu. Do tiko no lori na surf. Sega i voli bosara. Na lori ngoka e ona ngana bula. Au chibondo wa. Maleta seperti ni tana wa ngoni sala nombo walu se patu le libu sartunga. Vi walu tiko imbu ngona 1999. Vivi tiko ngoni sala. O chena vi walu tiko imbu ale vi walu te sare kasau. Mai ono le mai sau. Non ricordo che lo mai kia. Ma takalele mo di tale mai kasau. Number 1 pikte krato na dorbo, bitirto na bikorkor to daka follow up, wara krato, o tinan to follow up na bikorkor au. Le bitirto tale base, fidi tale kasau. Le buna kia. Wa tungo kan lo meni rona madawa. O ti saranga bondo wana sefungo. Fidi wakto tolong ke fidi wotu ngoni salada. Radini sa na ngule sumai Malaysia. Sa kabio randini dona guni sumate kero se ke tortunga dona vale wolu sanga bulondol na kenan dinau tu na randini dona good news no numa de santo eso manandinau ni vale hiyo na dava na kalau sa vosu yo meu sade ngutalanga na kasinuli ha oka ke sa vosu na kalau tu no ko au le buli computer man de meroni buke ko bol santo no dona ngono le pikte ko na bona koribuli buli computer. Tu no kan dor ko tendo no freno go meron dor limbi ko na Bastian. Mai fondo mai. La ka tangiri song mona surf. Drop sartunga na marama go bango bio na klo. La ka sarabi kabenda sele torme ke anu muloribo. E ngaran to moni klo. Ni tanta utiko na presence ni klo. Na matata na domo ni klo. Ia na vida la tikena no vakasama. La ka sobe overto kabenda utuna. Rotorito, ndoraka obie bulori. Na reisi da obie bulkina, vida na undolo. Okay, ko nga sa lemu dondua, kabina ka dondua. Oh, se top of the race tu nga ngone Nissan Petrol. Ronro dio so bulondolo. Mai. Tu no e obie roto. Na so mi mai padaba. Ni ko tanga menum ni payslip. Au ka virto. Na bono da ka tikena go sing ni usomi. Sindo na payslip. Roto na numa, onde tu meka nambange. Ya kasi nga na payslip, kung nga tanga man ng back statement. Okay, kasi nga na payslip, mga ito ba na back statement. Makarto raraw tigyaw. Gawin di kita katunang lorili, sa uliya mo ko. O tunibiro to, ayaw, netal-tala, nakangwadabot iti kanin ko, kaya neto. Goro nung kanaba ni talawon, kaya kaya doon biya sa Liviaw. Doon sa Liviaw, doon girin naman talawon ngor. Kasi ang kung doon girin. Doon kuning girin ni Liviaw, nandun kinaruan ba ito na Bible study tiko. Kira lo ada kirandini na office. May takas tayo din to kinarua. O sinarua sa tanggir nung kutalbo ni. May kautan nung motoka. Trading ta kayo na sa sakuri-kurya. Sa turma na Nissan Petrol. Sa mata ni Nissan Petrol ibiti nungu. Karuang kayo na i-prestendi. Katulong kayo na mata ni to Amerika ibiti. Kalau na liutungan na bengaw na tatako. Ang naroda ni talo kim to? Rawa na to ko. Rawa nga na presence ni Kalo. Gona banua raw tuan ni mula ni otiko na presence ni Kalo. Sanga ni loma ni bay ni lotu. Ya sa tulo ti talo nungu Nissan Petrol. Nungu sa totiko nungu Land Cruiser. Land Cruiser turtal nga ngon ni COVID. Ngon ni COVID. Dori sing kerobital no to kirandini. Dori sing sa kero sa rental katiko loma ni ruana bula. Kero kata lauti ko gaito na randini biao ko sa baka mene irasara di suku-suku te na ba. Wala doon na merasong mo muluri. Iko kata singko na lo tir kata bang kasi lebu ni matan matalotu. Sumi non lori non ravale. Iko mo kay batungo wango biko.
Nimber nimbuli na buru-buru sakilati ko na kalo ni nandur na all nations. Sa rey da roko ya. Na roti kenta rupa kabinak. Menta rumai. Bilu bingravike. Bata rendaru durumanan ragi bangko. Wati ni robitala noa yang dona ni tu songo. Au kilangani vanan rauna vatatanan dola chiko nambagi. Mendela ko may una bank machine mo magtara. Dona siente me balata na itu honga ya. Kilau kenta ninda do dono ngandar taram delio na balance. Bita na card pin number balance. Ngai reda bangko na balance ya. Donan rau Dios sang ulu bakata na undulu 1 kilome. Au sandur tu menanga ki au sakerbe boso itu wara kalau. Malata na ni rau vitala noa. Turangan ni boso tikirau. Kira sa vital nota kame. Malata na lotu sing ni somo tu. Ni boso tikirau sa watu tu stu menanga wara kalau. Ngai singa barombuka ulang ngaya. Oleh tergerak na kapenda sautuna tutuna tu sertungan ko na Land Cruiser mai onam bagi apa siang talung kay bagi ona kesta kana Land Cruiser ko ngai retum ber retu ka maya na nunggu ya ba lalu bi nunggungan tangane o ko ngai na mata ni barombu ka ngai tu no ko ya au na besin lebu le babo me lo mo na orandini ko me mai ko te ko rubulo ko to na taxi bi visar le ko tu nunggu ya me lebu li o te weekend tu ni kya kun le ngataka Samoni tiu sangai au tak mai na Land Cruiser ngo la mai vale roti ka nongo ngon tangane o te nongo ngane le ma tu mo tu le reder tona ke tu divisar vive ngane au bango bite reven o te adika ku terleki na bena le sule bi ko atu bi ko merto la ko menangone bitu la ko bi Burger King bitu le rotoli kana burger nangone sule sarwana ki men reva Redo rendini sa sirme redo cuando na Land Cruiser sa kele tu. Laku iliu sa reda ni sa private number. Antolo mo ko na katumba ni raiva, laku melo mo santa mito kisanango. Ango ko biao. Lor ni vingo. Au ka ngaba ngo biko. Ko tal ni baka taronga baka tuana kalo. Baka ko kilati ko na dava enda la ko tikina. Kenda ron singani sumi, daru sumi. Ia na nana laka ngana kalau. Ngona kalau iba rotaka. Kalau kadang kayak memang mama tetako talang kasih ni New Methodist na lori sa redo koya. Itu tinggu. Tinggu lori kalau tengah mata ni tu boleh bola. Nana bili bugi kutemu ko ngai mitaga. Ngai retamba kikirau ngai lako na Facebook. Kia mo tahu sangon sartu ngani COVID. Rongo boleh mo katu. Alek tu mata ni labo. Si mata ni labo biar ni lo tunggu. Saya kayak vital talat. Nama tu mai mama takin namu tu. Harap susu bikin ngona. Siapa? Sing dona ilabo ni lot. Tiga ni ilabo ni ulu ni sung lot. Kau barau tu nambangke mai lo malangi. Emberangan anu mulenga. Kalewe na takaba na kalo. Kau kilani. Olah kau di rumah tiga sonan rendre. Nabuna ya. Saya ni boleh tentu ya bakat tebor tegiko. Saya sembalatan dia sangat dia daka, sembalatan di saulelai nomu daka, sembalatan di sang sutino bulu binaka, saya balatan ngani ya 5 noni serona. Choni tini ka 5 kabango kotisu ni otawasta ni mai biau. Ona sangat roa tendaraka. Apart from me, he can do nothing. Apart from the presence, he can do nothing. Lakona ni serona kalau. Tiga kia. Na kabi na kambale tiko. Wala tiko tebita na sambe waserua sa ulu kabitu. Tuna tiko tebita arara mani nongumbulo ko tsoba mena tanga ana bukiti. Akau ne nongumbulo ko tsoba di me una rerbaka. Kera satu bi walu matango na mata i walu lebunga. Ona singin tanga serere. Kaya baka dorni walu tutono mena bakakina. Kera via kanya na luengu irngar na tarambe kembali. Yo yau tikineba dua ngana kau sangan reba, onggoring au na senga tetiko, beu tiko ngana balik coba deh, singa kita ngana mula, beu reve tiko na langi coba kau baka taruh tiko, lo menona balik sor. Na tamate tu na nona drone, baka tui me marau tak tu na drone ya, itu na kasianga. Yang beu tiko ngana presence di kalau, karena beu singkatan, mangga tu na kau, au na reve tiko kia na langi ni kalau.
Natama na langi na kalo. Saka ni babu kiti ko nandro lang. Na langi ni kalo ni otabi mati o koe me bako mulai ko. Ni ondramu wa koe me bakalo ngota takiko. Ni tasanga na katumbo koe me nandolawa. E nata kamu kasaba ka yarra takiko me ni kuwa. Ni kotalo nga sana tiki unto nandro ni pepa bo. Ni no tuku ni no mambula. Sana nata kamu na kalo. Matalo tu da bolewena. Gore ni suku lo tubinaka. Iko mo sala ko na presence ni kalo. Kila iko la ko turu mandina tiko. Sonan rendre Allah ka turu matiko bagi labo. Tapi mati senga tiko na kawa. Ya saranga na kata leo maiki na kalau. Na kalau era ni sindron de tunga bang na kalau. Sa ta kabo ko bikon na kana baka yang atak endo na non tamat. Endo na yang berto ko do baka yang atak na bi ka baka yang mesarabi kinoko. Baka yang atak kinoko na batu. Me bangengi di kuliadi, baka yang takin na titoko, me serenta ponto que no ferro mai chipita. Ento baka yang tango ko ento na kaba yang, ai kau tio mai kino ko ya, me mai tuku na biko, ka ke dimbaleti ko tiko na na iserra na kalo. Au sama suma stiko me nambong ya tabo matango matai. Tu na turanga le bura na lakan ngori. Er saya lindina tu ina no iserra. So saraba kai lia non romatai ni loloma biau. Tu na vira au se kawai te kira chiko rala mai biao kun mbola ta na matalo to lewena se tutu balo to tukina bale ta koya ese sarangani ndona ke ni sauti kono loma nimbai ni kalo iko mona lako na na isero na turanga ndona ngone mai bale si tal tunga ngone lutu esele ata aliulu mantane bi balo taki au chino na liulu ni balo te sange to relias koroi ambaki sini kabitu nona senga ni bakalubeni. Salah ko mako me sama i buke ni tal ili buni suai. Ya na bi bakalut ta ke sange kabi ko bungana. No bina kata montona evangelist kau kawa. E mentona kamer la kaba saranga bi ko nakalo. Ya na kau ke na numbu na utak na posini kalo. Monro na bakalubeni. O radini lenga tuna katenungane de sa lu rai satu kene sindra. Gori na kai ka uno ai ke tong kai lolo mas rona bula kuni kono radini sudu sa form 7 tingo kai maris na ngana tangania mata na kake de tigo ngana no na isera na kalo tuko na bango na kalo na ngau na sa taroki no meri kana english bi ko ona kuni ona ba sudu mo no ngana tangani wakaden ko me chisu ge bango meri and around Mary said, how can this be? For I am a virgin. The Bible says, the angel said to Mary, Mary, with God, all things are possible. Lago menono na isero na kalo, kakederao. Nangao na smile kino sera, ni sa Dios kabulu bata to na nambaki. Gai ka na kalo bi Abraham, sera na bakalu bi. Gai smile lo sera lo mani balava. Gai pango na kalo sera. Endren beka buana kalo indona ka. Sindona ka endren buana kalo. Yana na na isera. Na kasa na kabutiko na tebor ni ko me bakasa na to kanong ni dinroi. He was in the field, not in the house. The robe, the sandals, the ring is for the people who come into the house. You can be in the church, not in the presence of God. God is a God of restoration. God can restore back to you what the devil has stolen from your life. Tonight, but you have to make a quality decision. Just coming to the presence of God. Tiko ikiana kake de baletiko. Kabi vinaka. Au santo kabi satani satani. Takaba ngana kabi biao. Iko na maimbuli tunga no kutukunialo. Iko na maimbuli tukunialo tunga. Somebody tukunialo takatunga no pralasi. Ando na kana baka loloma ni teboro ninda tiko eno na dei serra una kalo. Kana kalo vi Moses ono ga metor mana tiko ni mataka. My presence shall go with you and I will give you rest. No gitor ni mataka the benefits of rest. Nataka na benefits itu ikia. Tiko na na serra una kalo. Kila ndile una kawa tronga. Lewra do mas le kono timo ko santo. Ngam don griti kem ni tukani. Ebe na no mugiriani.
Ni ko masuk latin to nelen ni ngonelen ti usan la kero tinga me kita tal angge girtu mai o kala tinga ke ni sa ambiti o kala dio isa masuk leki o mantanga sa boleh sarti ni ulang lang talanga na kidney nangono ko sa namura katuna kilana ke na study ta ko binanga nai vola tambu o setan yo ko endo via muria tonga na kaita kabana kelo ya na kidney ento na kanibal tambu isoro binaka ena bela lat makau kidney ni man ya na teborong kita kabati ko ya minona kanibal tambu isoro na no mo kidney kala kabati ni kon dona kana lele una Allah ko na dialysis mai viti Allah ko tunggu ga iki o baka lusi la wotunga kena ko ya still kill and destroy mai viti ron lim sawul dona dialysis 3 times a week yan malumbalea sabi tu nan raw limu sa ulan dola dona madawa ina tama mai viti ni ko na isau siranya dawa ya lo moni dona madawa ngai drain ta tu ki anela ora ngai suli ba matu vale ba ta mo ngamo lo ngamo na isero na kalo sin dona kai lusikia na mate sarala ko tungo sakaleu kana be mata ngali mati ko seka di wali rona tamata yana iwali ndine nilenga etiko nga na isero na lima sanga bulu nembaki nangulako mate tiko kena turanga au sangai reida gona kabuni ni kalo na isero presence of God. Unongo sa bakal kata tu na tamata lutu kia de nikwa. Menda kaku ni tiko ya na isera na kalo. Nangau ne tuku na kina vango ka vida na kalilevo tuku na kalo be Mosese ngai tu no my presence will go with you and I will give you rest. Tu no Mosese kama kau ni senga ni lako mate keke mami ni kaku ni vakatara me ki mami lakotani yana loma ni bunongo kia waka senga ni lau wate ki ke mami na nomo ni sero via ka na kalo we Moses reda au sana sen lako sana lako ando na englosi na ba mate ke ke muni me dan le wase ke muni na su ke noni mo te ke muni ni tamata alonga au sa silo wate ke muni ngai tu na bango Moses kia waka ni senga ni lako wate ki ke mami e kaku ni vakatara me ki mami mbiuta na loma ni bunongo sangai kai kina na kloya na lago batiki ko no kisera my presence shall go with you and I will give you rest dona kami na bakadingo ni klo sigo na bakadingo wadaba na lebu ni kai tuku na burubura etiko na bakadingo na klo iyo na bakadingo goka etiko nga na loma na presence na klo kami na kartu ya virtual mesa kisteriga petiniko. Sa challenge te kirto ne ponesa. They tell na kalo what God is there to save you out of my hands. They said, the God whom we serve, He is able to deliver us. They are in the presence of God. Tukuna ne ponesa vakata mga bitu na lobro tungi kola tekina. Nangao na rato lutu sombo ya dikina. Sambasi kay kia na presence ni kalo o Jesu Kristo. Ngai kami do santo bakante o takatiko na bengau na tudoko. Na kaya. Tu na bango na ponesa. Senga ni le tolu tombola tanalob. Ya kami ni na tu ya tolu. Senga roto saleva. Kaya ka ba sabakana rai ni lumini kalo. The form of the fourth is like a son of the living God. Redo mana tingin na bango. Tingin na bango ni kol takana me ko na deform. Ya la kena roka kena shape. Sesara di kelen ribio ana pau ni ame deform yang ngai redo na puna sana kata baka bitini lobo ya ngai form da ke tua when you tiko na presence ni kalo na no mu ame kede na bunoya na mbasi ka ke no me baka rete ko gorto saleva na kenika basa bakana rai ni lebe nikro se voto e vida na undolo menga imbasi ke buruburu vida na undolo nembaki kila roba da bani rai ke Jesu se o Lucifer o dingo o Nebuchadnezzar adurumi ko sartunga o Lucifer na ngone setan bola to setan ni dondo nga sali sumilo malangi akila ko na rai ke Jesu bakana rai ni lebe nikro dona kanga ya velomea
tuno koya, rato leva, rato sa sereki kere, arto sala ko boli na loma ni boko anga. Doan kang ikoto tan na yame ame ni nepunesa, na ken rato ibiswa. Yan tarina sanga mandanga ni tarana buti ni ngon rato, siya boy biro to na boy ni buka. Yana kait ya tiko na presence ni kalo. No lako na presence ni kalo, sanga ninto na imboy kay vura-vura. Na imboy kay vura-vura, na bi matagali mati, bi matagali lenga. Ndre ke nga sanga mandanga na tariko. Lako na presence na. Kuni baka lusinga una, ena loma ni lotu. Lako na presence ni kalo. Nyo sabi lako mulai binaka, lako sarakina na isero na kalo. Bulan no. Mata ni taka mana mai kene kali ni na biso no way me way ni. Nangano sa mata kino ni ngai ka meri sa mata na way. They are running out of wine. Tuna Jesus semberi atu manu ko ngau ngai buka meri kai ka. Whatever he says to you, do it. Kakeve kara do the kapa. Matai ni miracle ni avaka ngana kai da boto Jesus. Viso kina na way me way ni. Ya na vosa ni kalo na presence ni kalo. Au kila ni sa thakawa tiko na te vore vuru ni kua. Menta lotu. Nda kuanga ni mbula taka na vosa ni kalo. Kuni on tiki taka na vosa ni kalo mo mbula taka. Whatever he says to you, do it. Kau vina kata me sa tibu ni kuento na nrakibu. No mbula. Iko masaba ka iyo malako kina na presence na kalo. Kakeve tungu ka iwanga nui. Control ta ke tu na kalo. Awala ko mulai dola ponto na bolu tu mai Iraki. Kero la ke randini, kero sala ya do tu na sakro sumbu Australia, me romo Australia, ngai buka tu sumbu tali Singapore, ngai buka ta ke Dubai, ngai la ko Papiloni, ngai len dola na bolu tu. Ado tu Australia sa ngai au ngai ka randini. Asa ni tu kitu na no visa. Kero sa tu Australia. Karo di sana. Longan sa pambulo na immigration officer. Good morning, sir. Oh, good morning. How are you? I'm good. Sudah nunggu passport. Kau smile tengah meter di stamp tuki tumba. Singapura kero sang lagu Singapura, lagu Dubai, lagu sari lintola na polo tumai raki. Di istana mai Dubai. Arto ke taruh biau iki arto na immigration mai Dubai. Kau sana sirena lako. Boleh tanah tahu? Saya tu na visa ni Australia. Dore dana passport ngur tu sarang kena stamp ni Australia. Au sengai lako sartu ngame kinang. Sang kau sana sing lako. Sartu batu nga sa kailan mo na turani balang. Nada ba ya? Senga tu na visa Australia. Tu na ko ya. Dole ko ngame lako. Ya na mate ni tu Australia i Dubai. Au tigo nga na presence ni kalo. Ngai vivi ngame na mate ya. Me mai bia baka tina taka. Ni kandi na na isera na kalo. Lata Australia sangai lako ibiti. Good news ko udah betul nih kondo na kango. Ko sini tu na ni mbelete ni ubai tabi tiko. Ko na kai mbite bio na kalo. Na kake do background struggle bambala butiko mai kina. Loma ni ambagi ko na stabi ko keve kina na kalo. No mo vale rentiko kalau ni sule bi ko ndo na vale binak menomo. No mo mbula mai labu ko senga tu ni binaka. Kalau na la beta ta no mbula to be the head not the tail. Na mate to bi ko tiko kalau na ba ko mbula ko ni ko. Senga tiko na kai bakawa. Kalau ini sudah bikin nangani, kanga mata kawan ni kuang, lakon nana isero na kalau, bitan tu anak bakat tu lawan ni kuang, lakon nana isero na kalau na bless tak nombola. Orang dibunuh tunggu melihat apa nama tak, beleta, au sabah kantin dina takan di kalau dina na kalau ko, sangat lindo na kalau dina, kau na kalau dina ini orang tu apa bina kang. Yo kue kalau dina nga wirna tamatan dina. Kalau rawa-rawa wirna tamatan rawa-rawa. Sa kalau ndrendre talanga wirna tamatan ndrendre. Maka serem anta sabos tiga nabi kona turang. Kue ni sirene bata kelabi kona na kabu. Baka mo mata kabatau manda. Naka sabos tiga no kue biko. Au sabaka bini binaka. Ni kelu. Ena sembera bakanto ni bau bisau. Ena senga ni na bisau. Na pawa e tigo wa, na kaya na kama na ibola tambu, sangkai toso na ke tungango. O situ mo biro ni tal-tal di ko di tolak tigo mai. Na pawa ni na bakan mulai la serusa sembera ni bisau.
Na pao ni na muntukan ni tabi nindra seberi wisau. Na kangai mai wisau takanyo sabia kau tambah na kelo ena nomu ya sano iku. Satu kona ngana buni wa sinrau sana numa. Au cuma ndo sinrau ta na kelo siaga. Na kelo ya rota. Ocho tinga ni talno. Au kila sarungo do ni talno ngo. Ena buku ni lesoni ngo una talno ta kekina. Rona ngone le ni nandronga mai na lele mai nandronga ron rua ron nasi rorua. Ndonge wati nandono visa ndo wati ni sotia. Ko wati ni sotia roti mai wati ni visa roti mai lautoka. A wisa sama ngele ya do mele cabin crew tala na Fiji Ois. Unuai o kona na sotia roti kisua. Ngai tobi mate na ngoni kandabungo Simoni. Ko sotia. Tobi mate durna bolimbola ICU Sara sala indabo tikia. Saba tukuna mai na misini ni sa tabu kana na iveng. Angai tangi tunga na wati na tuna ko virato na unuai. Meso tombo tu mandanga na misini. Yo ko sarif talaga na misini sa kila ni sa oti na iveng. Au tigo nongo bola sa duru mai na ngone leongo. Duru ngama yang tambi sumbira sa tabu na tangi. Au kati nru hadawa. Ni tuta. Ya dawa. Ndawo tigo bola. Kunyo tangi. Na kalau na pambulai koya. Sige kila na puno na tangi ni sa kila sa tabu kana iveng. Sa oti bana singa ba. Sangkai poso bio na turanga. Lai bakan rati Simon. Kula ne rona barong timengo na bio chiniko. Ulah tak berlimbula ulah kan itu rena ICU. Tono biar tono bunuh ena naso biar di Simon. Tentu sia. Ote pasar kau. Mana apa kau? Nama tanah tu tanah bunuh ai. Mana sih kan sama ti. Kita usah batangani nasi tiga kocin nak kita oleh betul mentang medom. Kau sama nasi sama ti. Longan seni nonila ndam tari kau sambat tempat atu. Oleh tukuna ngana katukuni biau. Simoni yang ramai. Karuani dongku kali, Simoni, andramai. Seorang kata leveng, lustal meneveng. Nangonen ko Simoni, kone singa andra kina sa vio nambaki, sembula tigo ngangko. Ratau taronya ono bunuai, rau bagaba, tu ni birato, gore me proof tanga ni andina ni tal no kela susa. Bogi ba, lataka ko ya, kabakanto bakambau tiau. Dona da kaba na da o sibe da kama na ka da kaba. Ia na da na baka mbauti hau. Tu bango kotso ni ongonga na kau kondo na rawi buru buru. This is the victory that you can overcome the world. It is of faith. And faith comes by hearing by the word. And what is the word? The word is the presence of God. Ni Allah ko na posili kalau. O sa maro takatukina ni kalau ka semberbando. He will never change and never fail. Yesterday, today, and forevermore. Koe na sutawi ko nang bogenda inday. Nalo mo ba ta roso na batu ko tala. Ko na ronda kambe ko viao. Asaranga na kai ko tiu mekin ko koloni ko. Mo mai lesike ona senga ni lista wale. Matalo telewena lotu tika na matalo tungur ngor na senga lotu minak. Ya mo sa ba tulawanga ni ko. Mo la ko kina na isera na kalo. Tigo ya tuna bango ko tebita. You will show me the path of life. The path in every steps of your life. God will show you the life, the God kind of life, the Zoe life. That's Hebrew word, Zoe, the God kind of life. In His presence is fullness of joy. The benefits of rest. The glory and honor are in His presence. The glory na buno e pasal te kituki na nakake de membaleti ko na 20 sekundi. Na kaungan reba tingor sare di titu. Seka ninge o masu mengai basika. Semi o masu ni kwa mengai yado. No. Berni mbuli na buru God chose you before the foundation of the earth. Se berni mbuli na buru kalau santi kita kiko. Allah ko mata kena wale kena no mlenga so no mboka taro. Ya na lenga tiko. Ni o seka ni yado kena na isero na kalo. Kona bono e tiko kena kena na kaimbale tiko. Kena e kabi ni kuwa, waka tulawa. Dio, lau biang mengo mani mai,
Oh, meredir tamadada. On tu red ko tunga na Facebook o sa rediao. Se ko tunga na tamadada ngoro tu na Facebook se ko tunga ningo. Se ke tu na luna. Yo ko tu mango ke indua. Ko tala yo tiko mai. Ko na sta saranga na ka la ko rumah tiko na bogini ko. Ke sangani to na ka la ko rumah tiko. Ke sangani la ko mai na bogini indai. Donde na ka la ko rumah tiko se ni kila na kilo ikila. Na ndendre guri rona vital tala na bogini ko. Dona kana ke ka ba na kilo. Ko na restota ke de mai na veka saya ligi na nombola. Is a God of restoration. Restota ke de mai. Nombulu binaka. Nung wakala unga tataki. Na nakaba na bogini. Da usare da tungo ka na katumbe tandola. Na dola ba na kalogi na nombola. Kalau na bless taki ko. Dola da ka na worship team. Kada to yala ni tunga na to tiko iki. Ko asa na yala ni telangaki na nogu tu taki tu yaniki. Da usar mandola ko duru masiko. Taronga na kaloviata mo sa tiko iwe. Kaga tu na ko rondo mo mo ko rere o sa alguni te kia o sa lu wale na dava mando sa tawa tiko kila na ka sta tingori e tiko ngana lo mani bai o tiko kina kanga da ka bala ko kina na presence na kalo kuni bakam balabu takana no mo bakaloloma kuni bakam balabu takatalenga na rendre kuni bakam balabu takana sengani rawa biton to na bakatulawa vango na marama turndra balabu Mata ini katukin bango when she heard about Jesus. Tuno ka una lako mo na teranga na tutunisu. Ke ona raiva na be ala lati makawa ni sa sole na ibuna wi Moses ngai kana klo na ibuna ngo mento bolai na durno ni mata-mata durri katumba malio ni matamani linga ni matau ni ngai dula ndo na isulu pelu ena tutuni no mani sulu ni raiva na isulu pelu go ningai na numa na bosa ni kalo ana ba do babiti na kerwa balangi you shall sew a blue thread at the corner of your tassel once you see that blue thread you shall remember the commandments of the Lord na tutuni sulea na bosa ni kalo na presence ni kalo na ngau na ngai taraki na ko na presence the flow of her blood was dried up Mata baka sauri na intabe nindra. Ni ada na presence na kalo. Isa mea durike na marama turun rambalau. Ko na rene bango. Ka ko di valu singa ona na sana dala. Mateo na kene vanti nandina. Ko sikede na nongo ilavo. Au bosota na ngunu wai ni mati. Na ve matangali mosi na karasule no ngunu ai. Sega ni baka mulai yao. Na ngau yado kena presence ni kalau. Kia wase lau ngai kia na mateni ngau na. Kia senga ni lala na nungu lololo. Kia senga ni lebu na kau bosota. Na te voro ento sangau kwaya. Me wakam balabu taki kuitu. Balabu takatuna no mutu. E na taunda ko ni presence ni kalau. Balata ni o saya yado ngame ai. So ni tini. Ai doanga na tiki ni bolo tambu. Bolau chisu. Me laureki na nonro ya sana ruru na tevor o tiki na kalo. Na sana tevor steal, kill, destroy. Na sana kalo life more abundantly. He's a God of abundance, God of overflow, God of multiplication. No lago mai wana kalo. Lago me dona turanga ni rewa me tuno ko bio tala. Entine me kana kaurongoda na dava. Tu ni sa o milionea o kavi ko o segni milionea o bilionea. Pole lutu me tu na lago matan. Awango biko no silebi ko no bank account number le taronga nambange with a balance ona laga kia tukina zero balance au tunga ngo na presence na kalo ko no na siliva no na kola ko no na burubura kena be ka ke be sina kina ana ka utuna kina ni singa ni millionaire o billionaire blata un garabati ko na kalo he is the creator, he is your source. Ko e tike dua na kake de membaletiko. Au senga ni ba kami da tangoka. Mero ni kami de biko senga kandi nanga. Ni ola ko no lo mane bai na kalo. Tiko ika into na binaka. No na binaka na kalo. Tiko ika na kake do ba sangra. Look me pe di saita.
Tuna Tisu, do you wish to get well? Do you really want to be well? And then man said, sir, no one took me into the pool while the water stirred up. Arise, take up your pallet and walk. The word arise to change your thought pattern, change your emotions, change your mindset. Arise, take up your pallet and walk. Second yabalat in Hawaii, second in second English. Allah ko nga ko in the presence ni kalo. Tolatana tulsa wul kawalu nambaki. Tukuno pita may langi-langi. Second na sili masya na kola. And doang anak kay tungo bikiraw karo na sulevi ko. And I like Jesus. And who is Jesus? He is the presence of God. Tudake kalako. Nakluwa to ya. Na sotawi ko ng bogay tayo. Bumukita na matanda. Rongo naman na sering ko ka. Lang na sering worship team. In your presence, That's where you belong. that's where I belong. Kyo kilani, binakata me sa tigi mundo na mga una binaka. Wata kena kalo, tuda kena mono dami tu kinagor. Kuni mandua. We are all sinners, and we are running short of the glory of God. We can make a quality decision tonight. Fullness of joy. In your presence, Kuda mandua, dona mandua. Ona singa do sanga mana kau ni kalo. Kala ngoko Paula ni sa sek ni mandua taka. Nai tugu kai Yesu. Ni sai kau na kau ni kalo. Baka mulai kina na sama kembauta. Laka Yesu. Kau biar lako mai. Aurai na tigo do na isero ni kalo. Kana mateni stage go. Just come and receive what your needs. He is your supplier, the need supplier. Come to Jesus. that's where I belong. In your Naka may Yesu na kabiting dai. presence, Naka makalewo Yesu. And tangan reba kede na kalo. Naka makalewo turanga. Kuni mandua lakomai. Lakomai Yesu. Kabarong tigo may Amerika. May Australia. Mana tokole lama. Wano na watuki na naklaura ni sutabi ko ng bongeng tainday. Nakabali mo turang. Lamay, kuni mandua, just come to Jesus. Tonight is a night of new beginning, night of breakthrough. God will totally meet your needs tonight. Oh, hikiri arabo sandaraba kutiri arabo. Mindiri arabo saraba kuri arabo sikiri arabo. Thank you, Jesus. Lako may Yesu kasaya bala tiko na ilo. Baronga na ya bala dia lo mugore. Lako may Yesu. Naka Yesu. Thank you, Wumbo. Wana kalaw na mbongin tainday. Thank you, Jesus. Naka mga lewat turang. Sangan ito ay tamata taudoko. And the tamata ay vala na taudoko. Au may matatangang anak kalaw na kabintainday. Nakabalew, Jesus. Teka mo ba anak kalaw? Nakaturanga. Kalaw na blessed tagi ko. Tuna ko ira kadara lako may bayaw. Au na siya katali ni kailay vira. Para lako tuwa kaluminial. Nakabalew, Jesus. Come to Jesus. Nakabalew turanga. Nakabalew, Jesus. Oh, monila veti na kalo. Aurai da tiko na isero ni kalo na mbongen tainay. Au sarai da na katumba tatan dola. Au sarai da na yame nimbuka ni yalo tampu ni kalo. Sa tiki mo me bakama na ka esenga ni nomo. Sa tiki mo talaga ben dola na kalo na katumba kina nomo mbula.
Kila na nomu vakaloloma sauti sarangan ni kuwa. Na nomu ndrabua ndrausabi talatala na mboge ndai. Na nomu tobi mate ndrausana vitalatala na mboge ni kuwa. Ni oyado maigina nona isera na klo. Ana bono etiko kada kina na kaimba letiko. Baka bini binakataka na klo na mboge ni singa ndai. Na wale uturanga. Na wale ujisu. Kuna tabon turitu kina baka murmurewe nento nanggaga ni masula kalek. Ndaru na baka tutusan balete ni ndaru tamate ibala balata. Romono rosa Roma tolu rosa tolu. Ibala balata na tamate keda ngaris ngani adawara na karo rokowi kina naklo. Na ibala balata ikau tengah main mati Romono rosa tolu. So ni ibala balata na mati na bekawi binaka kina nombola. Ndaru na baka tutusan. Andi mateni tsuni dua dion da baka tusanga. Nanti balbalada saya londina london. Kau kata tal, untuk batu tu sengen itu nabi sah. Berarti kau batu setengah mana tebe dengan sum. Roma tini tigine dio kine tini sah batu sama dengan sum. Berarti nanti mana punya lom ni tu tak tal mana mati cisun mulai. Kau mendua na masuk ni batu tu sah mana punya lom. Baka murmur nak kan kena masuk lakal kau turanga cisu. Au bahkan tina takan ni utama tei balbalada. Au rongotan na nomoni bosa. Na elongu engan rebike mani. Au salah ko mai kina ni ko turanga. Me sili au bike mani. Ni bosota nungu malumu. Ni bokota na nungu balbalada. Ni ko au sa taurike mani. Muni nogutui. Ni liu turanga. Au sana muria na mawe neva mani. Minaka baka liu turanga. No mani sarwada nungu masu. Au samarau. Ni saya darau mai wiki mani, ana loma ni no mani serau. Sanong kuna bula tau mundu, sanong kuna bi wakalunga tataki. Au sa masu na baka bini binaka. Ena da mani Yesu Kristo. Na ibaka bulan tina, daulo loma ndonga. Amen. Turanga resega ni lako mai viau, lako mai wiki mani. Lako mai ni rabaka mauta, na no mani bosa. Ira kedar lako mai wike mani ni sekatan kai lebi mar lako tu balu biniali. Ni ko turanga san no mani non rivalu, san non rana no mani ganga. No mani non ridola dola. San non rana no mani bakate. Uni san dola dola babir na be katumba. Sampai kereta mati tiko na bongin indai. Au sapuna udana alo ni be mati kedenga. Beauty ra na kau ni lai Yesu. Ni terana ulun ra kena boto ni abanra. Baka binata na mona na mata na dalinga na yame. Na sui na lewe na nra na ntomo hivi na uto na yate na tabu imbudo na yate buso na bindro na kinindra na kuli sereka na buno visuki bombula na buno mati ni bakama every spirit of sickness leave them right now in the mighty name of Jesus. Father, I release healing. Receive your healing in the mighty name of Jesus. Turanga so erosatabu tu na ndrendre ni mbula bagai labo drabu ara seni kila tu na bagai nga taka bagai labo non labo au sa tangu tu kuwa. Spirit of poverty, leave them right now in the mighty name of Jesus. Turanga, nintola manalo malangi, ni baka sinay tanon lololo, meratawana na vale turanga, kara sakatalinga iren, menonra, baleto kem you are our provider. Warota na vale, warota ka ng buto niyaw, warota ka ng bulang-bulang binangka, meratuko niyaw lo taka, ni dono na rasulira bikemo ni, anang bongeng tainday. Wakalong atatakan nabi matalutu kaya ba Kristo tiga yung kanui di wakalong atatakan non matabu vale non ribu-ribu rimbula non rekawa kena non rabi mataka irna sembertu non rapiapa ni kuasa ngaturang sa tandola kina non malangi sana rauna non rapiapa rauna non rapiar irna sabuka piar tu non ra citizen turanga merakilani nomuni obura-bura kena beka ke sine kina irna ngone buli erna bakro irna zaka binaka irna tau gitu irna rongo na gitu tale di damoni na baklong tegirkina ena rongo kina na damoni na klokina non rombula na wale usar no ni rongo na nema mi mas na damoni Yesu Kristo na ibang bulan tinan daw loloma doon-doonga. Amen. Na mataka ono may torbekan da ko tuna tingobang ko the glory and honor in His presence. Anang kay lako patatiko na doon na matanggali rilakando release ta kana kalo na bakating ko singi sule ro rani mataka bisureti mai oto tika ni mboge kani mataka na sala ko ng bongo la wili katal no mi bola tamu to bole mo masu na kalo sana sala batakiko
Ni mata kasana tiga mo na tunya lo sembungi saranga ni kuang. Nantoron tolawa na kalau na bekatung bakina nombula. Ni salang go banga na kamo na kam matai uli ka bakal lebu no mi bola tambo. Ni uli bola tambo kalebo na tumbu no bakal bauta. Na bakal bauta ya na bakal malu mata kina buru kena karua masu bakal lebu. Na masu bakal lebu na rerbeki ko setani. Ko to rerbeki teman mas. Kena katulu lako sarai lotu. Mata lotu lewena lako vital tala se be fada si batawa tu na usabi sau me ubaka ngata kena lo lotu. Kena kabanga kun ta kabatalen dona kala. Kalau sana tigo na salva te kiko. Na bakal ngata kana mbula kena no mo be mataka. Ni una barro masungo da buto bana kalau itu lo naka me da kabo bi ko na bulo mengo. Ana da kabo ko to naka. Tu na ko be pate meo tu kuna mai viau na da ba meu da kabo bi ko. Yani saya do me matani presence o pate meo. Saya domingo ka tu no wana kalau tu naka. Au yala taka bi ko na matani kalau bulo mengo na sto. Tu kuna wa na kasar ngau singa ni rawata. Na kaliu ko singa ni ado barano mutanga. Da buto wa kalau na ba kalau ngote. Mbombo tu doko berne mas da buto raw na tulo na kawaya. Turanga umbole teki ke muniti ko nambo gendai. Kano muni bosi ka baka intu e boso dondo. Me boso dondo nga na buku ni alta muni. Umbole teki ke muni mbale to ni kalondina. Ni akatalanga na kanto na sereke buru-buru na sereke mai lo malangi. Oso sereke bira merata bute tulu na katuranga na kai resenga ni rawata. O ni rawata na kalombata na puno e dhaba kina tamata. Yana no muni tiki bu. Satu na talanga bira turanga ni berni dhaba na bulo me. Sa ni na bakantina dina taka ni kalau no mo ni na buru-bura kena beka ke de sine kina. Sega ni na rawata na kai kerengo turanga me laurai kina mo ni na laurai mo ni na baka tere dondo ngakina na kalau. Wa kalau ngata taka non rombula non riburu-buru ni bula non taka non mata bo bale non rakau kena non rabe mataka. Turanga usare na loma langi tantola. Sa ni baka iyo kena tolna kai rasata bute indai na bale turanga ni kemuni no muni ndina tiko na lawa yan dala ni buru ba kalunga takira me reinte onde ni bi ba kalunga tataki la betira me reinte onde ni no muni bi la beti ba kalunga takana ila kola les ana bongin dai mindu ya bulan ne ma mindu bi bale no mindu tiko kina ni lai mo de bateki ki ma mituranga na tan rata tu na tan rabaya lo rei botu bakalo malangi ba kan rati ki ma mimbula kede ni mataka me santo na mataka bo na garabi ke mani to manda ni bereng karabi na itabu ni sakadewi ke mami kina. Waka lo ngata kana betiki ni angoi Kristo. Waka bilo mani teki ke mami. Meke mami kila ni doanga na ulu i ke mami sai ke muni Jisu. Waka lo ngata irkeda na ngondi bitir tingo i wanga nui. Irkeda na ngondi bitir tingo ni Islandi. Ira na barro tingo Amerika, Australia, na toko le loma, Englandi, Europe tu doko. Na sai buru da be sai witi. Kera barro tingo mendai. Merasa baklo ngata taki. Ena no mani loloma na kalo. Wakal ngata rutumbulan na praise and worship team, rutumbulan na ital-tal ratu bingka rawitiko. Menema mi bata na nomuni loloma, na loloma i Jisu na lubi muni. Waka dengu na bibata unti teki ni lomuni na elo tambu. Nema mi kuwa ni mataka, kena bi ngau na kete nga meka kosaranga ni mundu. Amen. Lalu lubi ko te samu kabi ko na namaki na kalau ena sota bi kantar. Wakal ngata teki muni na kalau.